Two ways of life oc, i diuh jauv fai i dauh gaengh. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. I yiemc Ging-Sou mv baac deix gorngv camv nyei oc. Janx nyei waac gorngv two ways of life. Two ways of life, i diuh jauv fai i dauh gaengh oc. Yie gorngv taux mbuo mienh naaic, gorngv i dauh mienh nor, nangh nyei gorngv i dauh nor, liuz gaengh gorngv i dauh gaengh nor, yie haiz mv benx hnamv oc. Liuz naaiv yie naaic daaih yie daaih mv longc dauh mi'aqv, gorngv taux mbuo mienh oc. Liuz mienh gorngv mbuox yie gorngv meih gorngv dauh mv zeiz, mienh heuc laanh nor. Liuz nor gorngv i laanh nor, liuz saeng-kuv nor mbuo gorngv dauh naaic duqv nyei oc, mv baac mbuo mienh heuc laanh nor. So, two ways of life oc, i diuh jauv fai i dauh gaengh. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Matthew chapter 7, verse 13 to 14 oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Enter through the narrow gate, for the gate is wide and the way is broad that leads to destruction, and there are many who enter through it. For the gate is small and the way is narrow that leads to life, and there are few who find it. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih benx dongh zoqc nyei mienh, haih lorz duqv buatc jauv yangh, yangh ei jienv Yesu, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei jauv oc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo mv zuqc cai gorngv haaix dauh zoux jauv, haaix diuh jauv zuqc yangh. Yesu ganh gorngv ninh se dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Ninh yaac dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Zaangc Diex, Yesu se zoux gaengh, zoux jauv. Zaangc Diex, yie mbuo oix mingh tin-dorngh, yie mbuo zuqc yangh Yesu nyei jauv. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv haaix diuh jauv sueih yie mbuo yangh ziouc taux dorngx. Yie mbuo la'guaih yangh nyei jauv maiv haih dorh yie mbuo taux dongh Ziouv oix yie mbuo mingh nyei dorngx. Mv baac kungx dongh ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux wuov deix hnangv haih duqv mingh taux dorngx, haih duqv mingh taux tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, meih nyei en gengh longx haic. Meih bun Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi pa'nangh daaih, zoux yie mbuo nyei jauv yaac koi nqoi dorh jauv bun yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh. Zaangc Diex, mv zeiz bangc taux yie mbuo nyei qaqv, mv zeiz bangc kaux yie mbuo za'eix, mv zeiz bangc kaux yie mbuo cong-mengh, mv baac bangc kaux Ziouv nyei en. Yie mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en hnangv, Zaangc Diex. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc ziangh ei jienv dongh yie mbuo duqv zipv nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm zoux fin-saeng, dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun muangx nyei mienh ninh mbuo haih zieqc nzingx nyei, haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo gengh haih oix daaih hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv haih hiuv duqv hnangv, haih zipv daaih, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc hnangv Baulo gorngv nor. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei maengc naaic za'gengh maaih ziex nyungc nyei ginv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, ginv zuqv lui-houx oc. Ndorm mbuo jiez sin daaih, mbuo daaih naaiv mbuo ginv zuqv nyei lui-houx. Mbuo ginv nyanc nyei ga'naaiv oc. Mbuo ginv mingh dorngx, mingh nyei dorngx mbuo oix mingh nyei. Mbuo ginv zoux sic, mbuo ginv gorngv nyei waac, mbuo ginv maaiz nyei ga'naaiv, haaix nyungc mbuo oix maaiz, haaix nyungc mbuo mv oix maaiz. Mbuo ginv dongh haaix nyungc oc, ginv dorng jaa, haaix dauh mbuo oix caux dorng jaa fai haaix dauh mbuo mv oix caux. Ginv zoux nyei gong oc, haaix nyungc gong yie oix zoux, haaix nyungc gong yie mv oix zoux. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gengh maaih ziex nyungc nyei ginv, gorngv saauv maiv hingh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mv baac oc, nyungc baav nyei ginv, saauv maiv hingh dongh mbuo ginv nyei, mv baac ziex nyungc dongh mbuo ginv nyei naaic, janx nyei waac heuc benx faix-fiuv sic. Faix-fiuv sic naaic mv zeiz gengh hoic taux mbuo nyei maengc nyei jauv. Mv baac maaih ziex nyungc dongh mbuo ginv nyei naaic, benx mbuo nyei waac gorngv benx dongh yienc mbuo nyei maengc. Jienv nyei ginv yiem mbuo nyei maengc naaic, yietc nyungc jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc naaic, ginv mingh tin-dorngh oc. Ginv bieqc nyei gaengh, ginv dongh sienx Yesu. Naaiv jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Mv nyungc ginv naaiv se gorngv benx jienv jiex weic haaix nyungc oc, zoux jienv jiex nyei ginv oc, weic zuqc naaiv naaic dongh yietc liuz nyei dorngx. Nyungc baav naaic hnangv gorngv ginv cie oc. Mv norm cie yie mv oix longc, yie maaiz daaih 10 hnyangx yie mv oix longc, yie maaic duqv mi'aqv. M'deix ginv naaiv hnangv nor oc, deix baav mbuo mv oix longc, mbuo maaiz daaih, mbuo maaic mbuo ndortv deix buonv. Mv baac naaic mv gengh hoic meih nyei maengc. Mv baac ginv bieqc mv norm gaengh fai mv diuh gaengh fai mv dauh gaengh naaiv gengh jienv haic weic bun meih yietc liuz nyei dorngx duqv yiem fai zuqc mietc oc, yietc liuz. Naaiv jienv jiex nyei ginv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan gorngv mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc naaic, naaiv benx mbuo nyei jienv jiex ginv hnangv oc. Yesu gorngv nyei waac naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo mv haih piatv oc. Mbuo zuqc ginv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Hepc fai jangv wuov diuh jauv naaic mbuo zuqc ginv. Naaic mv maaih ganh diuh jauv oc, i diuc jauv hnangv. Mingh jangv wuov diuh fai mingh hepc wuov diuh hnangv. Mbuo caux mienh zoqc nyei mienh fai caux mienh camv nyei mienh benx i guanh mienh hnangv oc. Mingh hungh hec wuov diuh jauv fai mingh aqc wuov diuh jauv hnangv oc. Ginv Yesu fai mv ginv Yesu naaic i diuc ginv hnangv. Ginv naaic benx mbuo yangh naaic, ninh gorngv taux yangh mingh tin-dorngh nyei jauv naaic, fai gorngv ginv mbuo mingh deic nyuoqc jauv naaic, Tin-Hungh bun mbuo ginv. Naaiv benx jienv jiex nyei ginv oc. Ging-Sou ninh gorngv kungx Yesu hnangv zoux zien leiz, zien jauv caux ziangh maengc. Janx nyei waac gorngv ninh zoux gaengh ginv dongh ninh wuov. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Cuotv liuz Yesu oc, mv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo mienh gorngv sienx haaix nyungc longx nyei lorqc. Se gorngv ninh mbuo sienx haaix nyungc longx nyei oc, nor mv zeiz mi'aqv oc. Doix-dekc taux Tin-Hungh waac, weic zuqc Yesu gorngv ninh se nduqc diuc jauv mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz sienx kaux Yesu mv haih mingh tin-dorngh oc. Sienx diuh nyungc naaic ninh mbuo sienx nyei lorqc, ninh mbuo haih ginv duqv sienx nyei, mv baac sienx diuh nyungc naaic mv haih mingh tin-dorngh. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei gong naaic jienv mbuox mbuo oc, mbuox ninh mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo baamh mienh daaih oc, bun mbuo haih ginv. Naaiv yietc nyungc jienv jiex bun mbuo. Saeng-kuv naaic mv haih ginv. Mv gunv mbuo ndongc haaix oix saeng-kuv fai oc, saeng-kuv naaic ninh mv haih ginv hnangv mbuo nor. Weic naaiv yie gorngv nyungc-nyungc bun mbuo mangc taux domh nda'maauh hlo gorqv biu daaih ngaatc mbuo nor zungv mbuo zungv mv haih hingh oc. Mv baac ninh mbuo buatc taux mbuo, haiz taux mbuo, ninh mbuo biaux mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv haih ginv. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh oc, mbuo naaic haih ginv hnamv, haih ginv zuqc, haih ginv dorngc, haih ginv zoux, haih ginv mv zoux. Saeng-kuv naaic ninh mbuo mv zeiz function hnangv nor, ninh mbuo function by instinct. Haaix nyungc haeqv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo biaux mi'aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo domh zangx hlo gorqv caaiv meih zungv haih daic nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv meih haeqv zuqc ninh mbuo tiux biaux mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv haih ginv oc. Kungx Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv oc, liuz maaih ninh nyei image bun mbuo haih ginv hnangv. Naaiv jienv nyei ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo haih ginv sienx ninh fai mv sienx ninh, yangh ei ninh jauv fai ei baamh gen nyei jauv oc. Ninh mv gunv gorngv ninh ndongc wuov oix mbuo sienx ninh oc, ninh mv haih aapv mbuo sienx ninh. Naaiv naaic yietc nyungc gengh mbuoqc horngh nyei oc. Tin-Hungh ndongc wuov oix mbuo sienx ninh, ninh zeix mbuo daaih, ninh aengx mbuo zoux zuiz leih ninh oc, ninh aengx bun ninh Dorn Yesu daaih zuoqc mbuo oc, mv baac ninh mv aapv mbuo sienx ninh. Ninh ndongc haaix zoux ziex nyungc za'eix oc, bun douc Tin-Hungh waac mienh, bun ninh nyei Dorn daaih zuoqc mbuo, bun zunh doz mienh mbuox taux mbuo, mv baac ninh bun mbuo ginv. Ninh mv aapv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yiem baamh mienh oc, Aa^ndam zoux zuiz da'yietv nzunc oc, Tin-Hungh zanc-zanc lorz qangx daaih njoux mbuo. Zinh ndaangc ninh longc douc waac mienh, longc ziex nyungc ziangh hoc, longc ziex nyungc qangx daaih lorz mbuo. Zoux gorngv ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc, bun Ging-Sou, bun zunh doz mienh ih zanc mbuox mbuo oc. Mv baac mv gunv ndongc haaix baac mbuo ganh zuqc ginv. Ninh mbuo haih mbuox mbuo taux hnangv oc, mbuo zuqc ginv. Tin-Hungh ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo nyei, ninh longc nyungc-nyungc za'eix kuinx mbuo nyei. Mv baac mbuo ganh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv daan hnangv oc, naaiv ninh bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv ninh gorngv nyei waac hnangv nor. Maaih i diuc jauv yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Maaih i diuc jauv, maaih i norm dorngx mingh, maaih i guanh mienh yiem naaiv baamh gen hnangv, bun nqoi naaic hnangv nor nyei. Maaih i guanh mienh bun nqoi daaih hnangv nor, maaih i diuc jauv bun nqoi daaih hnangv nor, maaih i norm dorngx mingh bun nqoi daaih hnangv nor. Mingh tin-dorngh nyei gaengh naaic gengh hepc nyei, zoqc nyei mienh mingh oc, ninh gorngv naaic. Mv baac bieqc mingh naaic duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ninh gorngv mingh zuqc mietc nyei jauv naaic se jangv, mienh camv oix yangh. Ih hnoi mbuo buatc nyei oc, mienh camv gengh yangh naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic mv maaih hnoi benx majority oc, mv maaih hnoi benx gorngv gauh camv jiex dongh mv sienx naaic mv maaih hnoi. Weic zuqc Yesu ganh gorngv jienv oc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, lorz duqv buatc nyei mienh naaic zoqc nyei, mv baac mingh taux wuov duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac oc, yiem naaiv baamh gen oc, ninh gorngv maaih ziex diuh, ziex nyungc jauv oc, camv gorx mingh, ziex nyungc zaangc, ziex nyungc sienx oc, ziex nyungc zienh, ninh mbuo camv gorx sienx. Mv baac taux setv mueiz kuh yangh kuh zaangc nyei oc, mv baac setv mueiz zuqc mietc. Mienh camv oix naaiv. Ih hnoi oc, mbuo hoqc taux nyei mouz deic naaic bun mbuo hnangv nor, mbuo sienx oc, mbuo haih ginv sienx ninh. Mv daan gorngv ginv ei ninh, ginv ziangh mbuo nyei maengc weic ninh, weic zuqc mbuo ginv yangh wuov diuh jauv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv two course of direction. I diuh jauv oc, yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor, i diuh jauv, hepc nyei jauv fai jangv nyei jauv, i diuh hnangv, mv maaih ganh diuh. I diuh jauv hnangv ninh gorngv hepc wuov dauh gaengh fai jangv wuov dauh gaengh oc, i diuh hnangv. Mbuo mangc muonc deix taux hepc wuov dauh gaengh oc. Hepc wuov dauh gaengh fai gorngv hepc wuov diuh jauv. Ninh gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Janx-Gikc waac naaic ninh gorngv taux mv joux waac naaiv, stenos topos. Janx-Gikc waac naaic ninh gorngv taux mbuo mienh waac gorngv oix zuqc hepc wuov dauh gaengh fai zuqc hepc wuov diuh jauv oc. Naaiv Janx nyei waac gorngv zaqc wuov diuh jauv. Maaih eix leiz hnangv, oix zuqc bieqc taux zaqc wuov diuh jauv. Mv diuh jauv naaiv Janx zingh nyei waac maaih leiz gorngv mbuo bieqc taux mv diuh jauv nor, mbuo mv haih mingh mbiaauc yaac mv haih mingh zaaix, oix zuqc hungx zaqc mingh hnangv. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih mingh zaaix, haih mingh nziaauc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nyei nzuqc laic nor. Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, laic nyei oc. Sortv mbuo yangh jienv gu'nguaaic mingh naaic, mbuo mv zuqc gaatv zuqc mbuo, mv baac mbuo caaiv pien mbiaauc fai caaiv pien zaaix fai nor, gaatv zuqc mbuo. Mbuo mingh pien mingh zaaic nor mingh dorngc mi'aqv oc. Liuz hnangv nor nyei, weic naaiv corc mbuo daaih naaiv zueiz jienv muangx kuv fienx oc. Sortv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, norm-norm buoqc zaangc mbuo haiz Tin-Hungh waac orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo haiz haaix nor dorngx dongh mbuo leih go Tin-Hungh zuqc gaatv oc, mbuo zuqc nor dorngx gaatv zuqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh waac naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei ninh gorngv taux gorngv Janx nyei waac naaic bun mbuo mangc taux naaic zaqc wuov diuh jauv mv haih guinh mingh mbiaauc fai mv haih guinh mingh zaaix oc, oix zuqc mingh zaqc. Mv diuh jauv naaiv hepc nyei, maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx jienv Tin-Hungh yangh jienv diuh jauv mv baac mbuo oix biu ganh diuh jauv, oix zoux deix ganh nyungc fai oc, oix bun deix diuh nyungc yuoqc jienv mbuo fai, mbuo mv haih hnangv nor guinh mingh guinh daaih, mbuo zuqc hungx zaqc ei jienv Tin-Hungh mingh. Hepc nyei jauv naaic benx ziangh maengc nyei jauv, benx siang nyei jauv oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc gorngv, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh gorngv taux gorngv mv diuh jauv naaiv benx ziangh maengc nyei jauv, mv diuh jauv naaiv benx siang nyei jauv, mv baac aengx maaih nyei. Mv diuh jauv naaiv benx longx nyei jauv, benx maaih baengh orn nyei jauv, benx dongh mv gamh nziex nyei jauv. Cong-Mengh Sou da'yietv zaang 33 yiemc. Haaix dauh yangh mv diuh jauv naaic maaih baengh orn nyei jauv. Haaix dauh yangh mv diuh jauv naaic mv zuqc gamh nziex nyei jauv. Haaix dauh gorngv ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh oc, mv gunv maaih ziex nyungc wuom-laangc, ziex nyungc zuqc hoic oc, mv baac ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh naaic mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv naaic, mienh ninh gorngv mienh haih bieqc mv diuh jauv fai haih yangh mv diuh jauv naaic weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en oc, zipv Yesu Giduc nyei cing-nzengc maengc daaih yiem ninh mbuo nyei maengc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc ninh gorngv mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo zoux bietv duqv liuz mbuo mv haih ceng oc, fai mbuo zic duqv duqv mv zeiz, mv baac weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux. Yo^han Sou da'faam zaang 36 ninh gorngv, se gorngv mbuo zipv Yesu Giduc oc zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. So naaic mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv diuh jauv naaic hnangv nor. Yesu gorngv oc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, ninh gorngv, Yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh. Yo^han Sou oc, da'ziepc zaang da'cietv yiemc. Naaiv maaih i diuh jauv fai bieqc i norm gaengh fai i dauh gaengh oc. Hepc wuov dauh gaengh naaic Yesu zoux gaengh oc, fai gorngv mbuo zuqc sienx Yesu, oix zuqc bieqc Yesu diuh jauv oc. Ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic, ninh gorngv ninh se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv oc haih mingh taux zaangc Diex. Yesu gorngv, Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc. Maaih leiz gorngv mv gunv meih sienx haaix nyungc baac lungh ndiev nor oc, jauv jangv gorx meih ginv sienx naaic, kungx sienx Yesu Giduc hnangv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Kungx sienx Yesu Giduc hnangv haih mingh taux tin-dorngh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc lungh ndiev nyungc-nyungc zienh ninh mbuo zaangc naaic, lungh ndiev mienh zaangc nyei nyungc-nyungc zienh oc, ninh mbuo naaic ninh mbuo zoux bietv mangc gaax yie hnangv naaiv zoux duqv longx duqv hnangv. Ninh mbuo zienh naaic mienh zeix daaih ga'naaiv, mienh nanv daaih fai baamh mienh hnangv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic nduqc dauh, dongh Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh njiec daaih. Mbuo nyei nduqc dauh Tin-Hungh oc, dongh hnamv mbuo nyungc-nyungc zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo zaangc nyei hnangv. Mv maaih ninh mbuo zienh hnamv taux ninh mbuo. Mv maaih ninh mbuo zienh oix bun ninh mbuo duqv longx nyei sic. Nyungc-nyungc hoic taux ninh mbuo hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh lengc. Zorqv mbuo hiuv duqv naaiv, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh gorngv Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih nyungc Tin-Hungh ninh hnamv mbuo hnangv nor. Ninh zoux mbuo jauv. Yesu gorngv, hepc wuov dauh gaengh, jauv gengh aqc duqv yangh. Ninh gorngv, naaiv naaic yie bun mbuo mangc taux hepc diuh jauv naaic aqc duqv yangh oc. Mv maaih mienh la'guaih guaih yangh nyei taux nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, mv maaih mienh gorngv yie sienx Yesu loh, la'guaih gorngv liuz deix jauv, liuz gorngv liuz deix waac hnangv, ziouc dorh mingh taux tin-dorngh. Ninh mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih mouz deic hnangv a'hnoi yie niouv cie nor. A'hnoi yie niouv cie, yie zuqc mingh ndiev San Francisco nor. Yie gorngv se binc aah, yie bieqc cie mingh haaix dauh baac jauv mv mangc, guaih niouv jienv mingh aqv taux dorngx lorqc. Mingh naaic 3 mong nor, yie guaih niouv jienv guaih huin ndau huin ndau 3 mong taux dorngx. Mbuo gorngv naaic ninh mv nzang guaih hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei hnangv. Mv maaih dauh gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh oc, la'guaih ziangh la'guaih zoux yie nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac naaic oix ei mv ei baac guaih zoux mv baac mingh taux dorngx nyei lorqc. Da'hnangv nor, da'hnangv yie niouv cie nor, yie oix mingh wuov ndiev, yie hiuv duqv gorngv yangh wuov diuh jauv oix zuqc mingh I-5 oc. Gan jienv I-5 mingh taux liuz oix zuqc bieqc oc, 505 oc, bieqc liuz 505 zuqc bieqc I-80 oc, se daaih mingh duqv taux. Yie zuqc maaih yietv maaih nyeic mangc jienv jauv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo mangc jienv Tin-Hungh nyei waac dorh jauv oc, Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei dang, dorh mbuo nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv zeiz gorngv mbuo kungx sienx hnangv ei jienv Tin-Hungh waac zoux dorh mbuo haih mingh taux dorngx. Zeiz nyei oc, mbuo zipv Yesu Giduc weic ninh en mbuo duqv njoux, mv baac mbuo mingh diuh dorngx mbuo zuqc ei jienv ninh nyei map, ninh nyei Ging-Sou nyei waac oc, zoux mbuo nyei mangc nyei dorngx. Ninh gorngv, naaiv ninh nyei linh nor, mbuo maaih deix ih zanc mbuo mv longc linh nor, mbuo longc Janx gorngv waac dorh mbuo. Mv baac zinh ndaangc mbuo mangc jienv linh mingh. Yesu gorngv, hepc wuov diuh gaengh naaic aqc duqv yangh nyei. Mv zeiz gorngv la'guaih yangh zuqc taux. Sienx Tin-Hungh oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx oc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc ei jienv, mbuo zuqc mbuoqc Ziouv, mbuo zuqc mbuoqc Ging-Sou, mbuo zuqc mbuoqc, naaiv mv zeiz, naaiv mv zeiz hungh hec oc. Gorngv joux waac liuz sienx mienh nor, hungh hec gorngv, gorngv oc, Ziouv aah, yie zoux zuiz-mienh. Tov meih guangc nyei zuiz. Yie oix zoux meih zoux nyei Ziouv. Gorngv naaiv hungh hec nyei gorngv oc, longc nzuih nyiemc. Hungh hec nyei gorngv, mv baac longc hnyouv sienx nyei oc. Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Lomaa Sou mbuo mangc da'10 zaang oc, da'9 yiemc oc, 13 yiemc oc, ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih naaic gorngv longc hungh hec gorngv, mv baac hnyouv naaic oc, meih sienx hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, mv diuh jauv naaiv mv zeiz gorngv la'guaih yangh. Jauv naaic gengh aqc duqv yangh nyei, la'guaih yangh naaic mv taux. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en, mbuo mv zic duqv, mbuo mv bietv duqv, mv baac duqv njoux nyei mienh gengh aqc nyei. Yangh mv diuh jauv naaic, gan Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh aqc nyei oc. Hiuv duqv Tin-Hungh, hoqc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Ging-Sou, mbuoqc Tin-Hungh waac naaic mv zeiz hungh hec zoux. Naaiv gengh aqc nyei oc. Mbuo mangc taux hepc wuov diuh jauv liuz, mbuo mangc taux jangv wuov diuh jauv oc. Jangv wuov diuh gaengh fai jangv wuov diuh jauv oc. Yesu gorngv, dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh se jangv, jauv yaac kuh yangh nyei. Jangv nyei gaengh wuov diuh, fai jangv wuov diuh jauv naaic kuh yangh, mienh camv yaac yangh. Zuqc nduov nyei jauv yaac camv yiem diuh jauv. Zaangc zienh naaic, zaangc ziex nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei mienh yaac camv. Mv diuh jauv mbuo mangc lungh ndiev mienh zaangc zienh zaangc ziex nyungc camv gorngv mbuo buatc taux. Zoux haaix nyungc ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh naaic camv nyei mienh. Sienx oc, ninh mbuo sienx ga'mienh, sienx ga'mienh nyei, ga'mienh zoux haaix nyungc, haaix nyungc baac meih sienx daaih meih nyei oc, ei meih sienx nyei duqv mi'aqv. Jauv naaic daaih jangv gorx, kuh yangh gorx, oix zoux haaix nyungc baac mbuo yietc zungv diuh jauv naaiv daaih gorngv mbuo sienx nyungc duqv mi'aqv lorqc. Mbuo daaih yietc zungv benx mienh, benx baamh mienh daaih juangc jienv sienx duqv mi'aqv. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh oc. Sienx nyei gorngv sienx ei duqv nyei lorqc. Sienx mbuo mv zuqc nitv fatv Tin-Hungh duqv nyei lorqc. Mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh duqv nyei lorqc. Corc mbuo gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv weih. Jauv gengh jangv gorx hnangv nor ih zanc naaic. Dorngc liuz mv deix waac gorngv liuz duqv mi'aqv. Jangv nyei jauv naaic zorpc ziex nyungc zaangc. Jangv nyei jauv naaic mbuo buatc zaangc ziex nyungc zienh, zaangc ziex nyungc zeix daaih ga'naaiv, setv mueiz oc, mv deix naaiv bun mienh mingh zuqc mietc, fai gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc leih go Tin-Hungh yietc liuz. Mv deix i dauh gaengh fai mv deix i diuh jauv naaiv oc, mv zeiz dorh mienh mingh wuov taux norm dorngx. Zaangc dongh mingh jauv jangv nyei mienh, mbuo gorngv hnangv mbuo faaux mbong nor, yangh haaix diuh jauv faaux baac mbong naaic, mv gunv meih yangh haaix diuh jauv baac, hnoi mbuo daaih taux mbong-ningv. Se gorngv mbuo faaux mbong-ningv nor zeiz nyei oc. Mbuo mingh faaux mbong naaic zeiz nyei, mv gunv mbuo yangh mv bung, zaaix maengx, mbiaauc maengx, haaix bung baac, dong bung, baqv bung, fai bung, naamh bung, faaux baac sueih binc mbuo, mbuo faaux taux norm mbong naaic, mbuo hungx jienv norm ningv mingh, daaih taux wuov gu'nguaaic ningv mi'aqv. Faaux mbong naaic zeiz nyei oc. Mv baac faaux tin-dorngh, mingh tin-dorngh mv zeiz. Mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yesu Giduc zoux zien jauv oix zuqc yangh ninh nyei gaengh bieqc naaic hnangv nor hnangv. Hepc nyei wuov dauh gaengh zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Naaiv naaic baamh mienh mbuo mouz laanh mienh mbuo oix zuqc ginv yangh oc, jangv fai hepc. Jangv fai hepc hnangv mbuo baaux nor, jangv fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh. Mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh bun nyungc ginv mbuo. Baamh mienh mbuo mouz laanh mienh zuqc ginv yangh oc. Haih dorh mbuo mingh taux nyei dorngx naaic yiem mbuo ginv, yiem mbuo haaix nor ziangh. Yangh nyei jauv naaic mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx hnangv, mv baac mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic mbiuv taux gorngv mbuo haaix nor sienx, mbuo haaix nor nyiemc longc mbuo nyei nzuih nyiemc, mbuo haaix nor ziangh yiem mbuo nyei maengc mbiuv taux naaic. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc mv baac mbuo ziangh ganh nyungc naaic, maaih leiz gorngv mbiuv taux naaic mv zeiz doix-diuc. Mv baac se gorngv mbuo nyei nzuih haaix nor nyiemc, mbuo nyei maengc haaix nor zoux naaic, mbiuv taux gorngv mbuo hnangv nor yangh, yangh Tin-Hungh nyei jauv fai yangh jangv wuov diuh jauv, baamh gen nyei jauv. Mv deix i dauh jauv, mv deix i diuh gaengh fai mv deix i diuh jauv naaiv oc, benx fangx mangc taux mbuo nyei maengc oc, mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo kungx sienx hnangv fai, fai gorngv mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux Gong-Zoh sou ninh gorngv, mbuo mangc taux ziex dauh mienh gorngv sienx haaix nyungc duqv nyei. Gong-Zoh sou mengh nyei bun mbuo mangc taux Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc ninh gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Yiem yiemc Ging-Sou naaiv Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc bun mbuo mangc cing nyei gorngv, cuotv liuz Yesu nyei mbuox oc, maiv maaih haaix nyungc haih njoux mienh. Mv gunv ninh mbuo sienx haaix nyungc, zaangc haaix nyungc baac, zoux haaix nyungc baac, mbuo buatc maaih ziex nzangc mienh mbuo zoux ziex nyungc oc. Jangv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc zaangc mv baac mv haih duqv njoux. Weic zuqc se gorngv mbuo oix mingh tin-dorngh oc, oix mingh Tin-Hungh nyei tin-dorngh, mbuo zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Naaic hnangv nor hnangv nyei, se gorngv mbuo mingh ganh norm dorngx mbuo yangh ganh diuh jauv oc, mv baac oix mingh tin-dorngh mbuo zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, hepc wuov dauh gaengh bieqc dorh sienx Yesu Giduc. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo. Weic naaiv mbuo bangc taux zaangc zienh nyei mienh, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix longx, weic naaiv mbuo maaih muoz-doic mbuo gauh fatv oix zuqc mbuox ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix longx oc, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo yangh jangv wuov diuh jauv oc, ninh mbuo mv zeiz yangh hepc wuov diuh jauv. Naaiv jienv mbuo mangc taux oc, liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, da'yietv mbuo mangc taux yangh i diuh jauv nyei mienh oc, hepc nyei jauv caux jangv nyei jauv oc. Liuz mv nzunc mbuo mangc taux i norm dorngx mingh oc, duqv yietc liuz nyei maengc fai zuqc mietc nyei maengc. Mbuo mangc taux i norm dorngx, yietc liuz nyei maengc oc, ninh gorngv taux mbuo ginv bieqc gaengh oc, sienx nyei mienh yangh jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh fai yangh jauv bun mbuo mingh deic nyuoqc naaic yiem mbuo ginv. Yie loc gorngv mbuox Tin-Hungh naaic ninh hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Naaic yie hnangv gorngv mbuox mbuo Ging-Sou naaic, mv yiemc Ging-Sou naaiv John 3:16 haaix dauh hiuv duqv nzengc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv maaih norm dorngx mbuo piatv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei oc. Mv baac ninh gorngv ninh zorqv ninh Dorn bun mbuo, mbuo hiuv duqv nyei oc, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi paan nangh daaih oc. Mv baac maaih yietc kang gorngv haaix dauh sienx kaux ninh. Mienh mingh ndortv deic nyuoqc mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo oc. Ninh mbuo ginv ngaengc Tin-Hungh, ginv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo ginv mingh deic nyuoqc. Se gorngv mbuo ginv sienx Yesu, mbuo ginv mingh ndortv deic nyuoqc nyei naaic hnangv nor. Mbuo ginv bieqc nyei gaengh fai sienx nyei jauv oc, yangh nyei jauv naaic dorh mbuo mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc. Mbuo mingh ndortv deic nyuoqc naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, ninh bun ninh zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac mbuo ganh mv muangx ninh. Liuz naaiv jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Matv^taai Sou da'7 zaang 14 yiemc oc, bieqc hepc wuov dauh gaengh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv i norm dorngx nyei, mv zeiz gorngv mingh haaix ndau taux dorngx fih hnangv zeiz oc. I norm dorngx mingh hnangv. Yiem Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv duqv yietc liuz nyei maengc fai zuqc mietc nyei maengc, i norm dorngx hnangv. Tin-Hungh naaic ninh hnamv gorngv mbuo, mv baac ninh bun mbuo ginv haaix dauh. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yiem wuov Yo^han Sou oc, da'3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Mbuo zuqc dingc zuiz oc, weic zuqc Tin-Hungh, mbuo mv sienx kaux ninh. Naaic ninh bun mbuo hnangv nor ginv nyei, naaiv ndongc naaiv hnamv oc. Mbuo naaic maaih camv mienh mbuo zungv mv duqv qangx hnangv nor, mbuo mv bun qangx mienh ndongc naaiv longx oc. Tin-Hungh ninh bun qangx ndongc naaiv longx mbuo. Hnangv Mose nor, ninh mbuox I^saa^laa^en, mbuo jangx Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv, ninh mv duqv bieqc wuov Tin-Hungh bun nyei, Tin-Hungh laengz bun nyei dorngx, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac oc. Maaih yietc kang, Tin-Hungh gorngv da'yietv nzunc Tin-Hungh gorngv heuc ninh longc biaav mborqv la'bieiv oc, cuotv wuom, ninh gengh hnangv naaiv zoux. Da'nyeic nzunc ninh gorngv dorng zuangx mienh caux la'bieiv gorngv waac, la'bieiv cuotv wuom. Mv baac mienh hnoi-hnoi ngopv ninh oc, ngopv gorngv ninh qiex jiez haic, ninh taux wuov daaih ninh longc bieiv mborqv oc, dorng zuangx hnangv naaiv zoux. Liuz Tin-Hungh gorngv, meih dorng zuangx hnangv nor baaic ninh hmien oc, meih zuqc daic oc, meih mv duqv mingh taux Kaa^naa^an. Liuz Mose gorngv ninh mv duqv taux, ninh gorngv setv mueiz waac mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh souv jienv mbong ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo oix zuqc ginv ziangh maengc fai ginv daic nyei maengc. Ginv gan Tin-Hungh se ginv ziangh maengc, ginv mv gan Tin-Hungh se ginv daic nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc ginv. Yo^su^waa yaac fih hnangv nyei oc. Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo zuqc ginv oc, ginv zaangc mbuo zienh, zinh ndaangc loz-hnoi ong-taaix ngaeqv zaangc zienh, fai ginv zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh se ninh ginv zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux, zorqv mbuo doqc taux Nzamc Leiz-Latc Sou, mbuo buatc taux Yo^su^waa Sou oc, ninh gorngv fih hnangv nzengc. Yiem ih jaax hnoi fih hnangv, Yesu heuc mbuo ginv. Ginv oc, naaiv mbuo ginv bieqc nyei gaengh, liuz ginv mbuo mingh nyei dorngx. Mbuo mangc taux yietc liuz nyei maengc liuz, mbuo mangc taux zuqc mietc nyei maengc. Zuqc mietc wuov dauh gaengh oc, se jangv, jauv yaac kuh yangh, dorh mbuo mingh taux setv mueiz naaic zuqc mietc nyei dorngx. Yangh jangv nyei jauv fai bieqc jangv wuov dauh gaengh oc, maiv daan maaih mienh camv kuh yangh nyei dorngx, mienh camv mingh oc. Mv baac naaiv naaic mbuo buatc taux meih zoux nyei sueih bieqc meih zoux, meih mv duqv gorngv yie, yie mv duqv gorngv meih, mbuo lomh nzoih zoux duqv mi'aqv. Zuiz nyei fiem-fingx naaic hnangv nor oc. Meih buatc yie zoux nyei, yie buatc meih zoux nyei, mv duqv gorngv, mbuo lomh nzoih tengx bingx doic duqv mi'aqv. Zuiz jauv naaic hnangv nor. Liuz camv gorngv hnangv nor zoux, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei duqv mi'aqv. Naaic hnangv nor, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux gauh hungh heic deix mbuoqc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, ei mbuo ganh hnyouv zoux duqv mi'aqv, yangh zuiz nyei jauv, zuqc mietc nyei jauv za'gengh jangv haic oc, gaengh yaac zanc-zanc koi jienv. Mv dauh gaengh naaiv mv zeiz gorngv guon yietc dangh oc, koi jienv oc, mbuo haaix zanc mbuo zoux mbuo ginv zoux duqv mi'aqv. Zuiz naaic hnangv nor, zanc-zanc koi jienv nyei, koi jienv dangh koi jienv, koi jienv jangv gorx, mv zuqc mbengx bieqc, mv zuqc hnangv nor aqc duqv yangh, hungh heic gorx. Naaiv mbuo mangc taux zoux zuiz naaic hungh heic gorx, zoux zuiz nyei maengc hungh heic gorx, zoux longx naaic aqc hnangv. Deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih deix ninh mbuo mv hnamv taux naaiv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv. Ninh hnangv nor gorngv, yiem Ging-Sou mbuo muangx longx oc. Cong-Mengh Sou 27 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Cong-Mengh Sou 27 zaang 20 yiemc oc. Deic nyuoqc caux dorv yiem yiemh gen nyei mienh mingh naaic maiv hnoi buangv, gaengh maiv hnoi guon. Mienh daaih zanc-zanc mingh jienv nyei. Kuh yangh nyei jauv setv mueiz nyei dorngx naaic dorh ninh mbuo mingh zuqc mietc, zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Kuh yangh nyei jauv naaic dorh mienh mingh zuqc nzauh, zuqc mun, zuqc kouv, zuqc hoic maengc. Mbuo buatc taux maaih deix ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, mv gunv mbuo buatc ga'nyiec naaic longx nyei. Zorqv mbuo mangc ga'nyiec nor mbuo buatc longx nyei oc. Zuqc mietc nyei jauv, jangv nyei jauv naaic mbuo mangc buatc everything okay, everything rosy, janx nyei waac gorngv hnangv jangx biangh nor nzueic nyei oc. Mv baac gu'nyuoz naaic zuqc mun, zuqc nzauh, zuqc kouv yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih orn-lorqc baengh orn nyei maengc. Yiem naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo mengh hnangv nor mengh baeqc taux naaiv. Jangv nyei jauv naaic za'gengh maaih ziex nyungc yuoqc taux mbuo. Mbuo yangh mv diuh jauv naaiv oc, ziex nzangc mienh yangh, camv nyei mienh mingh oc. Mv daan hnangv, zoux nyei naaic ninh gorngv oc, ninh mbuo daaih haaix nyungc zoux nzengc aqv. Mbuo mangc taux mbuo deic-bung mbuo hiuv duqv oc. Mbuo ganh nyei seix zaangc mbuo nyei m'zing mbuo duqv buatc taux. Zinh ndaangc mbuo mv hnamv taux jiex nyei, mbuo m'zing duqv buatc taux aqv. Buatc cuotv nyei sic naaic hnangv nor, zuiz nyei jauv, waaic jauv, daamv hlo taux zuiz nyei jauv, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo naaic taux Meiv Guoqv deic-bung fingx nyei mienh gox baan ninh mbuo yaac gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, ginv zipv Tin-Hungh fai ginv zipv Tin-Hungh, ginv yangh Tin-Hungh nyei jauv fai ginv yangh Tin-Hungh, ginv oc mingh jangv wuov diuh jauv fai ginv mingh hepc wuov diuh jauv naaic mbuo haih ginv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, ginv yangh jangv nyei jauv oc, mbuo hnamv taux mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih qangx ginv yangh jangv nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv jangv nyei oc, yie yangh jienv mingh, aav dangh yie gox deix yie biu jiex hepc wuov diuh jauv duqv mi'aqv lorqc. Bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Meih yangh jienv diuh jauv naaiv aqc duqv aqv, weic zuqc mienh camv daaih oc, baeng jienv meih mingh diuh jauv, liuz aqc duqv bun meih mingh. Meih jaa gox jaa aqc duqv bun meih mingh taux hepc nyei jauv. Jaa gox jaa aqc jienv bun meih mingh. Ginv leih Ziouv jaa leih oc, mv daan hnangv, liemh zeih mbuo zuqc mietc, liemh zeih mbuo zuqc ndortv mbuo nyei maengc, mbuo zungv hiuv duqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hnamv gaax mbuo yangh haaix diuh jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. Liuz nqa'haav laai oc, yie bun mbuo mangc taux two category of company, i guanh mienh. Mbuo buatc maaih i diuh jauv oc, hepc nyei jauv caux jangv nyei jauv, mingh duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv caux zuqc mietc nyei jauv oc, deic nyuoqc nyei jauv. Mv baac mbuo baamh gen naaiv maaih i guanh mienh hnangv. Baamh gen naaiv maaih i guanh mienh hnangv. Mv deix i guanh mienh nor, mbuo mangc taux zoqc nyei mienh fai camv nyei mienh i guanh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maaih zoqc nyei guanh fai camv wuov guanh. Yangh hepc nyei fai gorngv bieqc hepc wuov dauh gaengh nyei mienh, dongh duqv yietc liuz nyei maengc wuov deix mienh naaic za'gengh zoqc haic. Za'gengh zoqc haic nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo oix gorngv mienh zungv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix zungv gorngv hnyouv nzuonx daaih Tin-Hungh, mv bun haaix dauh zuqc mietc oc, oix bun yietc zungv gorngv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac Yesu ganh gorngv oc, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oc, hepc nyei jauv, mienh zoqc nyei lorz duqv buatc. Mienh zoqc nyei ginv, mv zeiz gorngv lorz mv buatc sienx Tin-Hungh naaic mv hiuv duqv haaix nor sienx, mv zeiz lorqc. Mv baac ginv mingh diuh jauv, ginv sienx Tin-Hungh, ginv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ginv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, zoqc nyei mienh oix zoux. Mbuo baac Noyaa nyei ziangh hoc oc, ninh longc 200 hnyangx zunh kuv fienx mbuox mienh, mv baac mv maaih haaix dauh goiv hnyouv. Zengc ninh ganh caux ninh nyei buo dauh dorn caux buo dauh nyaam hnangv. Zengc ninh ganh hmuangv doic hnangv oc. Zoux mbuo mangc yietc doic jiex yietc doic naaic zoqc nyei mienh sienx kaux Tin-Hungh. Yiem E^li^yaa ziangh hoc yaac mbuo buatc nyei oc, mouz laanh mienh zaangc zienh nzengc, mv baac zoqc nyei, dongh wuov zaangc Ziouv hnangv. Weic zuqc mienh camv oc, ninh mbuo ginv yangh dongh wuov jangv wuov diuh jauv, hungh heic nyei jauv. Zoqc nyei mienh naaic, ninh mbuo oix sienx Yesu, ei jienv Yesu nyei lingc zoux. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc. Mbuo camv mbuo gorngv, O, yie gorngv ninh deix waac duqv njoux mi'aqv. Mbuo mbuoqc horngh nyei oc, taux tin-dorngh mbuo buatc ninh haaix dauh nyei tin-dorngh. Maaih deix mbuo mbuoqc horngh dongh mbuo buatc mienh yiem tin-dorngh nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac taux wuov, mv baac Yesu ganh gorngv oc, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Jangv nyei jauv oc, caux hepc nyei jauv, zuqc mietc nyei maengc oc, fai duqv yietc liuz nyei maengc, mienh camv fai oc, yietc guanh nyei mienh mingh fai zoqc nyei mienh mingh, kungx dongh sienx ei jienv Zaangc Diex. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo duqv njoux, jangx jienv duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Mv baac duqv njoux mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei mbiuv gorngv mbuo duqv njoux mienh naaic weic mbuo ei oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou ninh gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv maiv lamh longc. Da'hnangv mienh buatc ga'naaiv naetv jienv hmien oc, maaih gingx nyei mv baac mangc jienv buatc ga'naaiv naetv jienv hmien mv baac ninh mv zorqv guangc daaih zoux mv cuotv nyungc. Weic zuqc ninh mv ei jienv. Naaiv oc, Yesu ganh gorngv oc, kungx dongh ei jienv Zaangc Diex wuov deix. Ih zanc mbuo buatc deic-bung jangv nyei oc, mbuo gorngv liuz deix waac duqv njoux meih loh. Mienh mbuox ninh mbuo jiu-baang gorngv liuz deix waac ninh mbuo hnangv nor ziangh se benx ninh mbuo duqv njoux meih loh, ninh mbuo maengc oc, baamz jienv zuiz mingh mv baac mv maaih haaix dauh nuqv taux mbuox taux ninh mbuo. Fai ninh mbuo mv doqc taux Ging-Sou nuqv taux mbuox ninh mbuo gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yangh jangv oc, bieqc jangv wuov dauh gaengh, zuqc mietc nyei gaengh oc, za'gengh mienh camv oc. Mbuo buatc taux i guanh mienh, zoqc nyei mienh caux camv nyei mienh, za'gengh mienh camv haic. Zoux ei ganh nyei hnyouv hanc, zoux zuiz se hungh hec zoux. Mv guanh mienh gengh camv. Mbuo buatc yiem oc, ninh mbuo yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo guoqv oc, waaic nyei mienh camv jienv faaux. Zoux longx mienh mbuo buatc zoqc nyei. Zoux waaic mienh camv jienv faaux, haaix nyungc zunc zuiz zunc waaic jauv camv jienv mingh, hungh hec gorngv mbuo zoux oc, weic zuqc yangh mingh ndortv deic nyuoqc jauv naaic gengh jangv, hungh hec nyei mingh, mienh camv yaac mingh. Mv guanh mienh naaiv za'gengh camv haic weic zuqc haaix nyungc, mienv nyei hungh oc, buang jienv ninh mbuo m'zing oc, ken jienv ninh mbuo oc, yuoqc jienv ninh mbuo, nduov jienv ninh mbuo mingh. Mienv nyei hungh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Mv baac ninh haih nduov duqv dongh wuov sienx Tin-Hungh mienh mingh leih Tin-Hungh go, haih nduov duqv dongh wuov mv sienx Tin-Hungh mienh bun ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, haih noic duqv deix Tin-Hungh oc. Mv guanh mienh za'gengh camv oc, weic zuqc mienv hnangv nor zoux hoic ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh zuqc mietc nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zungv haiz mienh gorngv taux oc, yiem mbuo mienh, yie haiz maaih deix mienh gorngv, yiem mbuo nyei deic-bung mbuo gorngv, zoux haaix nyungc duqv nzengc. Naaiv benx free country nor, maaih freedom nor, nzengc gox baan ninh mv bieqc hnyouv taux freedom nyei jauv oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Naaiv benx free country, zoux haaix nyungc duqv nzengc. Yie gorngv mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv, haaix dauh hnangv nor gorngv mienh oc. Yietc joux waac mbuox ninh mbuo zungv zeiz mi'aqv. Mv gunv gorngv deic-bung bungx nqoi nyei oc, maaih gorngv haaix nyungc duqv nyei yiem mbeix biauv oc, mv baac maaih yietc dauh mienh zuangx camv mbu'ndongx gorngv douz zieqc nor gorngv mangc gaax maah oc, duqv nyei fai oc? Maaih gorngv haaix nyungc duqv nyei, mv duqv oc. Weic zuqc maaih hnangv nor gorngv dauh mienh hoic mienh, mienh tiux biaux caaiv zuqc doic fai oc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc duqv, haaix nyungc zoux duqv nyei, gorngv horpc nyei jauv mbuo gunv jienv oc. Mv baac mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Taux naaiv daaih mbuo mienh oc, mbuo nyei fiem-fingx mbuo zungv hanc oix zoux waaic oc. Taux naaiv daaih deic-bung aengx bun deix lingc, bun deix leiz mbuo aengx zoux waaic, mbuo aengx gauh fatv zoux waaic oc. Liuz laaic duqv bungx nqoi mi'aqv. Liuz wuov zanc mbuo gorngv oc, o, yiem naaiv norm deic-bung naaiv bungx nqoi deic-bung, sueih mbuo zoux. Zoux waaic hnangv nor se binc. Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ginv oc, bieqc hepc fai jangv nyei gaengh oc, duqv yietc liuz nyei maengc fai zuqc mietc oc nyei maengc yiem mbuo ginv oc, ginv caux mienh zoqc mienh fai caux mienh camv mienh. Mv zeiz oc, mbuo mienh hnangv nor, even jiu-baang mienh oc, ninh mbuo gorngv, waac, duqv mienh camv naaiv longx gorx zeiz lorqc, mbuo oix mienh camv gorngv sienx Tin-Hungh. Mbuo yaac oix maaih mienh camv gorngv yiem mbuo jiu-baang oc, oix mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc. Mv baac gauh jienv jiex yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo oix caux dongh wuov guanh mienh, dongh zoqc wuov guanh mienh, dongh ninh mbuo lorz buatc dongh mingh wuov diuh jauv, hepc wuov diuh jauv, dongh ninh mbuo mv mingh mbiaauc, mv mingh zaaix, hungx dingc ei jienv Tin-Hungh nyei waac liuz taux setv mueiz dongh ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Mv zeiz gorngv caux jienv yietc guanh mienh camv gorngv hungx jienv mingh, zoux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zungv mv maaih haaix nyungc lengc aqv. Zoux gorngv mbuo nyei zingh ginx caux ninh mbuo zingh ginx naaic mv maaih haaix nyungc yienc aqv. Mbuo ginv sienx Yesu fai mv sienx Yesu, ei fai oc mv ei, ginv mingh tin-dorngh fai mv ginv mingh tin-dorngh, ginv mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc fai oc, yiem mbuo ginv. Mbuo ginv yangh fai mbuo ginv ziangh mbuo nyei maengc oc. Mbuo ginv ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic. Yiem gorn taux ih zanc oc, yiem Tin Deic Douh daaih taux naaiv ih zanc, Laauc Yaangh Ging-Sou taux ih zanc oc, mbuo buatc nyei, mouz laanh mienh oc, Tin-Hungh ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, ninh en naaic longx haic bun mbuo, ninh en naaic gaux bun mbuo. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei mbuo mv haih bangc taux mbuo ganh haih duqv njoux, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh en hnangv. Mv baac duqv njoux mienh oc, mouz laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaiv, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Apc^laa^ham zoux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Apc^laa^ham oc, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac mienh mouz laanh mienh oc, ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Lungh ndiev mbuo buatc oc, baamh mienh ninh mbuo zaangc ziex nyungc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oix yangh mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh bieqc ninh wuov diuh gaengh, oix zuqc sienx kaux Yesu hnangv. Cuotv liuz sienx kaux Yesu, ei jienv Yesu nyei waac zoux, maiv maaih ganh diuh jauv haih dorh mbuo mingh taux wuov. Mbuo buatc oc, corc mbuo mv zaangc Tin-Hungh nor, mbuo daaih zaangc zienh. Mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Daaih hnangv nor, mv zaangc Tin-Hungh daaih zaangc mienv, daaih i diuh jauv hnangv, mv maaih diuh nyungc oc. Mv maaih daaih gorngv yietc nyungc mv zaangc, meih mv zaangc yietc nyungc nor, meih zaangc nyungc nyei oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh bun mbuo mangc cing nyei, heuc mbuo hnangv nor ginv oc. Yiem naaiv jienv nyei i guanh mienh oc, yiem mbuo seix zaangc gorngv taux i guanh mienh oc, mbuoqc horngh nyei muoz-doic oc, ninh mbuo daaih taux naaiv. Ninh mbuo daaih taux i ziex norm buoqc zaangc naaiv nziaauc hnangv oc. Mv baac ninh mbuo mangc taux nyei jauv taux mbuo deic-bung oc, gengh mbuoqc horngh nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv mbuo nyei naaiv deic-bung naaiv, mbuo horpc zuqc mienh daaih taux nor mbuo njaaux ninh mbuo fai gorngv ziex nyungc mbuox ninh mbuo fai oc. Mv baac ninh mbuo daaih taux naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac mbuox taux mbuo naaic, ninh mbuo nyei observation, janx nyei waac gorngv ninh mbuo mangc taux jauv naaic ganh nyungc gorngv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv nyei fai oc? Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv. Ninh mbuo daaih taux naaic ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo mangc taux nzengc. Yie mv hiuv duqv oc, mv baac nyei muoz-doic taux nzuonx aqv, yie dorh ninh mingh ndiev oc, nzuonx aqv nor, nyei maa mbuo dorh ninh mbuo taux yie mbuo biauv daaih. Liuz maaih muonz nor ninh taux yie mbuo biauv nyanc hnaangx oc, mv baac hmuangx nzengc, ninh mv duqv bieqc biauv, ninh mv duqv cong hnyouv, yie mbuo mv bun ninh mbuo mangc taux nyei oc. Liuz hnoi ninh taux daaih, ninh yietv taux nyei biauv daaih, yie gorngv bieqc bieqc bieqc, ninh gorngv ninh mbuo cuotv ga'nyiec nziaauc nor, buatc ninh mbuo yangh jienv jauv cuotv ga'nyiec mingh oc. Mangc nyei miev, yie mv hiuv duqv, yie gorngv mbuox nyei die, yie gorngv mbuox ninh oc, yie gorngv, Waac, wuov deix huih zun wuov, naaic yie caux nyei die zoux daaih. Mv deix miev nor, yie caux yie mbuo haaix dauh dauh tengx jienv zoux nyei nor, gorngv jienv mbuox deix mienh oc. Mv nyungc ndiangx naaiv, haaix nyungc ndiangx, nyungc ndiangx gorngv nyungc ndiangx nzueic niaa nor, buatc ninh ciepv naaiv ciepv wuov nyei. Liuz nyei gorqv maaih norm dorngx yiem hnangv bun gorqv oc. Ninh ciepv jienv mingh taux norm gorqv nzengc, mangc nzengc nyungc. Mv baac yie mv hiuv duqv oc, yie daaih, o, yie daaih gorngv mbuox ninh miev jauv longx jauv hnangv gorngv hnangv oc. Mv baac liuz oc, liuz yie dorh jienv ninh nzuonx oc. Liuz ninh gorngv nyei waac mbuox taux yie, liuz bun yie hiuv duqv gorngv nyei miev mv baac zoux zingh ginx. Yie mv zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mv baac nyei miev zoux zingh ginx. Ninh gorngv ninh haiz taux Meiv Guoqv deic-bung mienh taux zoux ziex nyungc waaic nyei jauv. Liuz ninh mangc gaax nyei backyard mangc gaax hnangv haaix nor, mangc gaax nyei naaic hnangv mienh nyei fai oc. Yie zungv mv hiuv duqv gorngv nyei miev naaic, yie duqv japv nzueic daaih nor mienh mv daanh taux mbuo nyei miev hnangv. Gorngv buonc mienh naaic zoux nyei mbuo laangz zong waaic nzengc aqv. Mv baac mv hiuv duqv gorngv nyei backyard fai nyei miev nqa'haav nqaang naaic mienh bieqc taux mangc haih benx zingh ginx. Mv baac haih benx nyei oc. Weic mbuo ginv nyei jauv. Ndongc naaic miev hnangv zungv haih hnangv nor, miev liemh waac haih gorngv oc, zungv haih benx zingh ginx bun taux ninh mangc taux nqa'haav nqaang biauv. Haiz mienh gorngv mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor, mangc gaax mbuo nyei biauv naaic hnangv haaix nor. Yie sienx gorngv ninh mingh taux mbuo nyei biauv, haaix dauh ninh cuotv ga'nyiec nyei, ninh mbuo laaic duqv gorngv cuotv ga'nyiec haaix nyungc, mangc taux haaix nyungc oc. Haiz mienh hnangv nor gorngv taux naaiv. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh taux mbuo biauv nor, ov, zingh ginx fai haaix nor, longx fai haaix nor. Nzunc baav mbuo hnamv taux fai oc, corc mbuo nyei miev zungv hnangv nor zoux, mbuo ginv nyei naaic hnangv nor, mbuo ginv hepc nyei jauv, fai jangv nyei jauv, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, ginv dongh zoqc nyei wuov guanh mienh fai camv wuov guanh mienh. Ninh gorngv daaih yie mbuoqc horngh gorngv, ninh gorngv ninh taux Meiv Guoqv deic-bung ninh buatc i guanh mienh. I guanh mienh hnangv oc. Mbuo mangc Ging-Sou oc, da'hnangv nor nyei. Maaih i guanh mienh hnangv, zoqc nyei mienh fai camv nyei mienh. Mbuo ginv caux oc. Mbuo ginv caux zoqc nyei guanh fai caux camv wuov guanh? Mbuo ginv yangh dongh hepc nyei jauv fai dongh hepc nyei jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh fai ginv jangv nyei jauv dorh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc? Mbuo ganh ginv. Mienh haih gorngv mbuox mbuo, mienh haih kuinx mbuo, mienh haih yuoqc mbuo. Mv baac mbuo ganh zuqc ginv yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo oix ginv oc, weic zuqc Yesu gorngv mbuox mbuo, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Oix zuqc bieqc, ninh gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Ninh oix gorngv mbuo bieqc ndaaih lorqc. Mv baac mbuo haih ginv oc, weic zuqc maaih diuh jangv nyei gaengh fih hnangv nyei, mv daan gorngv hepc nyei gaengh hnangv. Yiem mbuo deic-bung oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv zaaic, hepc fai jangv nyei gaengh, mingh deic nyuoqc fai mingh yietc liuz nyei maengc. Naaic yiem mbuo ginv, caux mienh zoqc fai mienh camv yiem mbuo, mbuo hnangv haaix nor ginv, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. A'jang mbuo baaux nzung hnangv, naaic yie mbuo mv zeiz za'bouc ginv deix nzung daaih baaux. Nzung nzunc yie zunh doz naaic, nzung naaic doix jienv yie mbuo zunh nyei oc. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Zoux haaix nyungc gorngv buo nzunc aah? Gorngv yie oix zunv dingc hnyouv duqv mienh zeiz? Janx nyei waac naaiv hnangv nor, haaix nyungc jienv naaic ninh mbuo gorngv yietc nzunc naaic mv gaux. Gorngv i nzunc zungv gaux, gorngv buo nzunc naaic, meih gorngv gengh, meih gengh oix zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Yiem yie sienx Tin-Hungh dauh, yie mv huin nqaang nzuonx, yie mv huin nqaang nzuonx, yie mv tuix bouc. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix mingh. Maaih leiz gorngv yie oix yangh zoqc wuov diuh jauv, hiengx hepc wuov diuh jauv, dongh caux zoqc wuov guanh mienh, dongh mingh yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Mv zeiz gorngv mienh camv gorngv zoux mbuo zuotc jienv zoux. Mienh camv gorngv mingh ndortv deic nyuoqc mbuo caux jienv ninh mbuo zoux. Mienh camv zoux waaic mbuo caux jienv ninh mbuo zoux waaic. Mv zeiz. Mbuo naaic dongh wuov zoux zoqc wuov guanh, dongh zoux longx wuov guanh, zoux horpc wuov guanh. Mienh mangc taux mbuo nyei miev zungv benx zingh ginx wuov guanh. Naaic hnangv nor, mbuo hnamv taux ninh mbuo laangz naaic mv maaih dauh sienx Tin-Hungh, i hmuangv sienx Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo nzuonx mingh gorngv taux, Ninh hnangv nor gorngv taux mbuox ninh mbuo laangz mienh. Ninh mbuo laangz mienh, ninh mbuo i hmuangv zoux da'yietv jiux guanh mienh, da'yietv jiux doix mienh duqv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Meih hnamv gaax hnangv nor oc. Meih hnamv gaax ninh mbuo, mbuo gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo, mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo buatc nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux. O, buatc liuz sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie gengh oix sienx gorngv Tin-Hungh. Mingh taux ninh mbuo biauv gengh buatc ninh mbuo hnangv nor, yie gengh haiz hiuv gorngv Tin-Hungh. Fai gorngv, o, deix mienh sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor naaic, mbuo hnangv nor ceix hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, yie zungv buatc jiex njien muoz-doic. Thursday wuov buatc jiex, buatc daaih zungv la'kuqv nanv buoz, mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Mv buatc jiex yaac mv hiuv duqv jiex. Gorngv naaic muoz-doic nor hnangv. Yiem Ging-Sou oc, mv gunv loz fai siang, Tin-Hungh bun mbuo mienh ginv. Mbuo haih ginv oc. Hepc nyei jauv fai jangv nyei jauv, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, caux mienh camv mienh mingh fai caux mienh zoqc mingh. Mbuo baamh mienh mbuo oix caux gorngv mienh camv oc. Mienh camv zoux mbuo caux jienv zoux. Meih naaic hngongx gorngv meih ganh mv zoux, yietc zungv mienh zoux nzengc. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, meih mv zeiz jangc dorn. Ninh gorngv yie mv zeiz jangc dorn weic zuqc yie mv buov mbiaatc mv hopv diuv. Ninh gorngv ih nzunc yie haiz sini yie nyaangc jienv yie mv gorngv, yie mv oix dau ninh oc. Mv baac dih nzunc ninh buatc nzunc yie ninh gorngv nzunc yie. Ninh gorngv daaih caux yie mbuo hnangv nor zoux maah, meih jangc dorn naaic hnangv nor zoux hnangv nor zoux oc. Meih mv zeiz jangc dorn weic zuqc meih mv hopv diuv mv buov mbiaatc naaic. Yie gorngv mbuox ninh, yie gorngv longx, yie gorngv, zien-zien naaiv zoux zien jangc dorn oc, se daaih haih souv jienv wuonv gorngv yie mv zoux deix. Ga'naaiv hngongx oc, mv hiuv duqv waac mv baac meih cunv jienv mbiaatc cuotv jienv diuv ninh mbuo haih zorqv daaih hopv nyei. Yie naaiv gorngv longx mbuox ninh oc. Liuz dih nzunc ninh buatc yie ninh gorngv, o, yie mbuo zoux waaic lorz mv naaic maah. Yie mv haih la'kuqv dauh mienh oc. Liuz lauh ninh maengc ninh buangh zuqc ziex nyungc jauv yiem ninh maengc, weic ninh nyanc nyei jauv, weic ninh zoux nyei jauv, weic zuqc ninh mv haih gunv deix jauv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux, jangv nyei jauv naaic mienh camv gorx mingh kuh yangh gorx, hepc nyei jauv naaic zoqc gorx. Lorz duqv buatc nyei mienh naaic gengh zoqc nyei mienh. Mv guanh mienh naaiv zoqc nyei mbuo caux oc. Mbuo duqv caux benx jiu-baang mienh mbuo haih lengc nyei fai? Mbuo gorngv, o, yie mbuo gengh hei gorx buoqc zaangc Tin-Hungh, haih lengc gorx, mv gunv yie mbuo buangh zuqc hnyouv sic mv baac, mv gunv maaih mienh mingh mv baac, yie dingc hnyouv daaih mingh, yie mv huing nqaang nzuonx, mv hnangv nqaang nzuonx. Fai gorngv mienh camv yie a'hneiv mienh zoqc yie nzauh. Fai mbuo a'hneiv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yiem Ging-Sou oc, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv Ging Singx Lingh dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo. Yie fiev diuh nzung daaih, liuz ih hnoi yie njaaux mv deix Ging-Sou naaiv, yie fiev daaih benx diuh nzung. Yie daaih dorh mv deix waac yietc mouh setv fiev daaih. Yie hnamv jienv bun mbuo baaux liuz mbuo haaix zanc jangx jienv deix nzung. Mv daan gorngv mbuo haiz taux bun mbuo ginv, hnoi-hnoi mbuo maaih ginv nyei sic, ginv yangh hepc diuh jauv, ginv yangh hepc diuh jauv, ginv mingh yietc liuz nyei maengc, ginv mingh yietc liuz nyei maengc, caux mienh zoqc wuov guanh, weic zuqc jangv guanh camv nyei mingh taux zuqc ndortv deic nyuoqc. Mienh camv zoux nyei sic mingh ndortv deic nyuoqc. Mv duqv caux ninh mbuo zoux, mv duqv caux ninh mbuo zoux. Ginv ziangh mbuo maengc yangh jauv naaic, mbuo nyei maengc aac, way of life. Janx nyei waac gorngv way of life naaic, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo ginv nyei jauv, yangh diuh jauv naaic, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo hnangv nor ziangh oc. Mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh fai mbuo ziangh daaih ei jienv baamh gen nyei jauv? Yiem mbuo ginv oc. Ninh mbuo baaux diuh nzung oc, liuz nor, guon diuh nzung naaiv, liuz mbuo caux jienv mbuo baaux liuz nor.